Aru environment na 1973 5 June me wang hado observe na meyang gi sa ibungina. Heyang hado environment khadalan na teman da what is environment se ibune meyang ma. Environment teman pe nei ngobu, teman song ngobu. Hado da environment se hado ina. Hado surrounding with us. Hado da environment se hado nyina. Teman da phabu hado ngamuk hado teman hado Christian care and Christian responsibility. Hado kawang leng ngaibu hado pewu teklak hado responsibility kada ada phayangi. Tewa hado teman te hado iman phabu hado Colossians 1:16, 17 cham hado ina. Hangchina wangdang me heyang kadok nyu me toi e se ni bu hei ying ni ok bu hang hi ngo. Ang ba soching chia, ang ching lan chia, ekyang nyu lan chia, wong phei bu lan chia, e se i me leng. I kaya heyang a i ching na e se leng ngai yang gi. Heyang a i lam phi li e se sheu me ngo. Heyang a i me lam phi li tek e ngo na. Hado kawang e, teman mek te ngi bu chia, ying ngi bu chia, hado e se, hado semen lam phi. Ang heyang a, chu heyang a yong, hado e se a, teman hado kawang e, iya leng ngai yang gi. Hado ungina. Heyang a yelak pa mong do onglak china. Genesis chapter 2 verse 15 de lewan de, "The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it." Yongwan ba kawang e, kada ya e hado Eden pisha me ang yang ge, toi lenglak chingna, heyang a pewu teklak chingna, se hado ibungina. Hado creation, e kungwang bu, se hado environment de leibuni meyang ma, hado alo teacher lana school ma hado environment jeng science scientifically iman chonga lua maya ngau gala. Heyang boi hado teman a Bible phei phinyang a, heyang a teman du hado a environment hado chonga important ne meyang bu hado teman Christian context ma hado teman du hado ngau na heyang a lena. Hado kawang a hado Genesis te lewan de, iya ma bu shai bu hado creation she iga ma, leng ngai bu hado kadok nyu ma teman meka hang ingi. Hado e se, leng a soyang a, hado peulak chingna, hado pewu teklak chingna, hado ma responsibility yalak chingna, hado ma echiang ne mialak chingna, hado pewu manlak chingna, hado ma ang bu kada, hado ngona. Heyang boi, hado tini, hado environment. Etu environment do ami khan manu khan, ami khan pra hi do biya kura ase. Dusra pra nohoi. Etu environment, etia koa nishina environment ki ase koile do ami khan osor te thaka khan. Etu ke environment koi. Ami khan etia suku pra dikha ghas hobi, flower hobi, ghor khan hobi, etu hawa pani, etu khan sob, etu milai kena environment etu mati. Aru etu dunia te Ishwar pra bishi bhabana thaki kena, yonga te yanga, hado yonga important ne meng bu saha i leng yang ge. Important ne ye meng bu i chao ye leng. Tai pra ki bana se, etu khan sob to ami khan thakibo paribole, aru important. Etu nathakile hoi jabo kobole ekta bi nai. Tai bana khan eneka banaise. Ami khan ke khabole pani bhal saba pani tai banaise. Hoile bi etu pani ami khan prai letera kurise. Pani sapha rakhibole pani banaise. Etu ami khan poila age te koa nishina ami khan manu khan jungle jai kena bi eni khai thakise. Etia aru etu pani sapha kuribole pani te thaka mas khan ki ki insect tate Isor pra banai kena ase. Etu khan pra pani toh sapha kuri di. Hoile bi etia ami khan pra etu pani ke dawai maribo chita, aru tate laga mas sob ekbare dhuri lobo. Pani bhitor te ekun nai, pani toh biya hoi jai. Eneka. Aru ami khan ke hawa bhal dise, etu fresh khabole hawa bhal dise. Poila example, yate fan dhuri thaka nai, hoile bi etia ami khan fan nathaki na buhibo napare, gorom hoise. Etu hawa bhal di thaka ami khan pra etu biya kurise. Ami khan pra ghas, dangor dangor ghas tu rakhibo nidi, sob kati kena khotom hoise. Hawa biya tu ghas pra khai boi, dangor ghas khan pra. Hoile bi ami khan pra ghas tu complete ami khan kati kena, etia toh ghor ghor te machine ase. Etu khan ami khan para kati kati na ghas toh khotom hoise. Aru ami khan, especially ami khan North East, ami khan Naga manu khan jhum cultivation, etu kheti kura toh pura area ami khan toh kati di. Every year kheti toh ami khan jungle kati kena, jui para cholai kena khotom kuri di. To aru etu dangor hobole aru 7, 8 years thaki kena aru etu aru kati dibo. Eneka. To kineka etu hawa bia khabole laga ghas toh nathaka hoi jaise. To etu bia hawa toh etia ami khan para khai ase. Etu para bimar, etia koa la bimar toh ami khan pai ase. Ghas ami khan narakhi. Etu ghas Ishwar para tai etu thakibole, etu thakile bhal hobole banaise. Hoile bi ami khan etu ke sabi de, etu ke take care kuribi de, koa ke toh ami khan toh owner, malik nishina hoi kena toh khushi khushi kurise. Ami khan najani kena. Etu para ami khan, etu para ami khan dukh pai ase. Etu para ajikali Environment Day te koa toh apuni para ekta ghas katile toh tate 10ta ghas toh lagai dibo ase. Ami khan etu para ami khan etu ghas para hi toh ami khan ke bhal oxygen toh ami khan ke ghas para di. Aru bia hawa toh tai khan khai. Etu ghas nai etia. Etia toh ami khan ke bishi gorom hoise. Hawa ami khan sas lobo napare. Eneka dukh pai jai. Etu environment. Environment toh ami khan laga ekta life ase. Environment is our life. Environment nathakile ami khan life thakibo naparibo. Etu environment hi toh apuni ase. Etu koi. Etu para ami khan laga environment te ami khan take care kuribo lage. Ami khan etu ke take care kuribo naparile, najanile, etu bishi ami khan karne risk ase. Aro hawa pani letera kuri dia. Etia toh dunia te kisim kisim factory khan bishi olaise. Gari nathaka khan manu nai. Sob manu para gari kinibole mon hoise. Factory dangor dangor etu khan kuri kena letera hawa tate bishi hawa bia toh olai di. Etu para letera hawa ami khan etia koa laga oxygen logote mix hoi jai. Etu para bishi etu hawa bia para manu toh thakibo napara etu laga situation te ami khan ke ani di ase. Aru climate toh etu environment laga climate jaga hisab te alag alag climate olop alag alag ase. Plain jaga laga toh bishi gorom bi ase. Tate toh khali balu thaka laga example, desert thaka manu tate thakibo napare, tate pani nai. Nohole etia ami khan Jammu Kashmir nishina etu ke toh bishi thanda, ene olop hill area ke toh eneka alag alag ase. Aru etu nishina ami khan manu bi aru animals bi alag alag tate thakibo para khan eneka Ishwar para ami khan ke alag alag banaise. Etu ke ami khan etia thaki ase. Hoile bi, age te koa nishina Bible te sai kena ja time te, manu khan toh kunuba toh 900 years opor te bi thakibo pari kena thakise toh. Etu 100, 200 toh ini minor na, normal. Hoile bi 800, 700, 900 tak manu toh life thaka ase, koa ase Bible te sa time te. Eneka manu bi thakibole etu climate aru etu creation tai banai dia, etu khan sob toh thakibo paribole Ishwar para banaise toh. Heyang boi, hadu temana pau yeman bu chingnai. Sa ibu ki temana bi ak kembu, elo yen moklan temana tui kembu, yang yen temana miang kembu, hadu kaya, teni temana, aji etia ami khan toh 70 to 80 years, bishi bhag karne ami khan thakibo na nai, eneka thaki ase. 100 years pungjibole napara hoi jaise, etia laga situation te. Etu toh, etu environment bia kura para. Etu kitab pura khan para koa laga etu environment te biotic component, living things and non-living things, ami khan huni thaka. Eyen ngobu heyang, eyen yingobu, hadau ni ngina, hadau kadok ni ngobu. Eyen ngobu, living things and non-living things. Hadau de biotic components inang heyang abiotic components inang. Hadau eyen ngobu heyang, eyen yingobu, hadau ni, hadau kadok ni mungona. Eyen yingobu hangi si. Eyen yingobu sa hadau sunlight, teman de phabu. Hadau sunlight yong important ne mena. Hadau sunlight khakshu teman de pha gama teman ngo ok. Heyang hadau sunlight o yong a bong bong ne mena. Hadau sunlight inang bu ne mena teman ngo yo. Kadung nyu nang se bang nyak ngo. Heyang teman ngo na yo. Sunlight hatüo teman te, hatüowa non-living. Hatüo me ayin na yinang. Heyang boi, yonge ayin ngohpalan living things. Hatüolan te wongpong ne menang. Hatüo sunlight phei na shi hatüo bi. Iman-a, iman halak. Iman phei-a, iman hatüo sunlight mepu, iman hatüo solar system hatüo iman-e yayange, iman hei, iman-e lingnang shinang. Hatüo te photosynthesis se nang. Hatüo bilan iman-e lingpu. Eneka sunlight pra through ghas khan toh tai khan jinda thakibo pare. Aro pani. Aro etu etia kola pani. Pani bi jinda nai. Hoile bi pani nathakile hoi jabo, kobo naparibo. Etu pani bishi important. Pani banaise. Etu dunia te pani hi bishi ase. Hoile bi etu pani ami khan biya kurise. Etia city phale sai na jabi. Ekdam nala toh letera kuri dise. Etia town te bi ami khan etu kina kina laga kua khan, etu chutu chutu nala khan sob letera phelai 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 kena letera kuri dise. Pani toh ami khan tate khabole napare. Eneka etu kunba letera kurise, ami khan manu para letera kurise. Ami khan take care kuribo napare. Eneka etu life nathaka aro hawa. Hawa etia ami khan chuku para toh nadikhi. Hoile bi etu hawa, oxygen, etia koa etu para ami khan life thaki ase. Bishi important. Etu etia koa etu ghas para hi oxygen di ami khan ke. Ghas nathakile oxygen komti hoi jabo. Ghas para ami khan ke oxygen di, biya hawa tai khan khai. Etu hawa ami khan laga life te bishi important ekta ase. Hoile bi living things koile toh manu para loi kena chutu book khan bishi ase. Etu khan living things ase. Ghas khan bi living things ase. Grass etia la etu hapi khan sob etu toh jinda ase, etu khan jinda thaka. Etu ami khan sob toh ekta ekta logote related ase. Tai thaka para ami thaki ase, ami thaka para tai thaki ase. Eneka etu dunia tu banaise. Etu ke environment koi. Etu khan sob tu ami khan manu para hi control kuribole laga ase. Etu control kuribo naparile ami khan laga life risk te ahi jabo. Sa time te ami khan depend ki kuri koile tu ami khan laga life thaka laga ki herbivores koi. Ekta herbivores koile tu etu plants, etu habis khan, etu habi khan kha, etu like cow, guru khan, etu khan tu khali etu grass hi khai tai khan tu, etu habi khan khai tai. Etu guru aro saguli khan, etu khan tu etu grass khan hi khai kena tai khan laga life thaki ase. Aro ekta group ase, carnivores koa. Etu carnivores khan tu khali flesh, mangsu kha khan, tiger aro lion khan ase. Tai khan tu ekta ke ekta kha laga ase. Tai khan tu ekta group hoi kena tai khan tu ekta ke khabo. Etu eneka banaise. Etia tai khan life thakibole tu dusra etu deer khan, dusra ekta animals khan nathakile tai khan bi thakibo naparibo. Etu para sob thakibo lage. Tai khan bi khushi khushi mora nohoi. Tai khan ke bhuk laga time te ek bar ek din te etu kha piche te ek hapta piche te aro ekta more. Eneka tai khan bi thake. Etu tai khan tu khali mangsu hi kha khan group etu khan. Aro tinta wala group te omnivores koi. Etu khan tu mangsu bi khai, aro etu ghas, grass khan bi khai. Etu tu manu khan ase ami khan. Ami khan tu, ami khan kheti kuri kena tate olap pata sata ami khan khai. Aro mangsu bi khai. Etu manu khan para aro bishi biya kura ase. Hodai mangsu khabole mon. Jungle te hodai jai. Hodai din bosti khan tu bunduk dhuri kena rati te kiman jun jungle te thake. Ekjun para chiria hoile bi panchta moraile tu kiman jun para kiman morai kena thakibo. Etia tu chiria bi khotom hoise. Poila poila ami khan bacha time te tu kitis dhuri kena, guli banai kena, bag phota dhuri kena, bacha time te tu morning baja aru evening te ghorai ahe, bhuk lagi kena, hoile bi ekta he more. Chiria nathaka bi nohoi, chiria bishi thakile bi, khedai khedai kena ekta duita he more, ena thakise. Hoile bi ajikali tu air gun olaise, scope thaki ase, ekta guli para ekta chiria. Eneka. Etia chiria khan thakibole chance nai. Etu chiria para ki kuri koile tu, etu ghas te thaka puk tu aru tai khan para khai de. Etu para etu ghas tu healthy thakibo pare. Aru tai pra etu kuti khai kena, chai kena, dusra jaga te tai pra paikhana kura, etu pra aru bijin olai jai. Etu laga ghas tu uphale bi aru olabo. Eneka etu chira khan pai, etu ami khan laga environment bi tai khan bi protect kuri. Hoile bi etia tu animals bi nai, etu chira khan bi nai, khotom kuri di ase. Pani te mas bi nai. Etu tu kile manu pra. Manu ki tu khabole ki dise koile tu ami khan pali kena, murgi pali kena khabo lage, chakuri pali kena khabo lage, gahori pali kena khabo lage, cow, alag alag ami khan pali kena khabole bishi ase. Bible te sa time te bi Old Testament te tu Israel khan bi tai khan tu sheep pala tu ekta family te 1000, 2000 sheep tai khan pali thakise. Eneka pali kena etu pra tai khan life thaki kena poisa te bi bekabo, tai khan bi khabo. Eneka thakile tu aro jungle laga animals tu safe ase ro na. Hoile bi ami khan tu napalibo, eku napalibo. Hoile bi jungle laga hi ami khan khabo nishina. Etia tu nam alag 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 thaka, etu nam thaka laga cheez bi khotom hoi jaise etia. Etu tu manu pra, etu ami khan pra protect kuribo napare. Eneka khai khotom hoise. Isaiah chapter 24, verse 5, 4, 5 te ekbar sabo. Khadok nyu sap yong nang heyang e koi ma nang. Khadok nyu no bu wong ni nang ba tai nang. Khadok nyu heyang e wang dang moi ni shi nam nang. Khawang ngau khim meng yang e heyang e chen chen de ang lap ching ne iya leng e tam bu cheng e chep bu pe ne chun bu e. Khada lan e khadok nyu wa nu e sak e tam nang. Hadau ibu ya. Temane hadau pong dau yok puchine temane hadau khadok nyu wa shi e nam e meng e tam nang. Environment lang shi temane meng e tam bu hadau ka e hadau khada teman mu shu shi nang. Heyang a hadau chine khadok nyu hadau khadok sap nang shi ya. Tai khan kandi ase. Ami khan ba biya pura pra. Etu environment te etia ami khan puri ase. Bishi risk ase. Chutu bacha khan dangor hobole bishi risk ase. Phat phat bimar lagi jabo. Etu hawa pani biya hoi kena. Dangor manu khan tak te bi lagi ase na. Eneka etu bishi ami khan etu laga dunia te ami khan ase. Hoile bi ami khan laga forefather tu tai khan tu uncivilized, ekku najani na thakise, tai khan bi ekta animals nishina thakise, tai khan bi hunting kuri kena khai thakise. Etu laga mindset etia ami khan te ase. Etu ama baba poila apu khan pra tai khan kuri kena thaka pra etia bi ami khan etu hunting kuribo nishina bhabna kura pra hunting hi kura pra. Aru mota hoi kena ekta deer bi namora le tu, mota nohoi koi tu. Eneka ami khan etu koi. Etu ba, moi laga deer tu apni ba kini lo di bi, ami khan ena bi chok kuri, pusti kena. Moi tu etu ekta tu morabo lage, eneka ekta ase. Hoile bi, etia tak moi bi mora nai. Hoile bi etia etu ami khan ba eneka khotom kura ba. Etu laga time te tai khan jana nai. Hoile bi etia ami khan jani ase. Ami khan pali kena ami khan khabo lage. Aru especially etia ami khan ki kuribo koile tu, etia summer time te olop tai khan ke ami khan rokhabo lage. Ajikali bunduk te dhuri bole bon kuri ase. Etia tu jani ase. Etu ba bishi control kuri bole try kuri ase. Hoile bi pusti khan tu, tai khan tu kineka hoile bi tai khan tu bunduk dhuri kena jungle te pabo. Eneka laga ekta situation ase. Etu laga time te etia ami khan buhi ase. Etu ami khan pra etu environment tu ami khan khotom kuri ase. Ekta ekta related, tai khan thaka pra etu thaki ase, etu thaka pra etu thaki ase, etu laga khotom hoi ja pra, etu tu ami khan te, etu tu bimar, etu tu ekta wala nathaka pra ekta wala thakibo para nai, etu pra aru ami khan thakibo napare, eneka etu laga situation te ahi jai ami khan laga life te. Leviticus 24:17 te kowa tu, "Whoever take a life shall surely be put to death," kowa ase. Kun manu pra etu life, jivan, etu lobo, etu ke mari dibo, eneka hoile tu, etu manu tu, etu tu muri bole dibo lage, etu kowa ase, Bible te kowa ase. Meaning ki ase? Ami khan pra kiman life tu ami khan moraise. Kiman animals ami khan moraise, kiman ghas ami khan kati dise. Etu pra ami khan ke ki ahise, etu mura, bimar. Etu pra ami khan long life thakibo napara, dukh to ahise. Etu Bible te bi etu kowa ase, "Whoever take a life," kun manu pra etu life tu lobo, Etu khan toh muribo lage, etu koa. Ami khan toh khushi khushi, ami khan ke toh take care kuribole hi banai kena rakhise Isor para toh. Ami khan toh owner nohoi, malik toh nohoi, malik toh ekta ase, creator, bana wala. Hoile bi moi toh take care, ami toh sabole thaka wala ase. Hoile bi moi ke responsible ase, kha bi khabo lage, sa bi sabo lage, etu ekta ase. Etu para ami etu rule etu dhuribole najane. Khabole time te khabo lage aru palibo lage. Hoile bi, "Etu moi laga ase," chok kuri dile etu tu moi karne biya ase kona. Eneka ami khan hoi jaise. Etu Bible te etu koa ase. Etu para kiman ami khan ghas khotom hoise. Etia kiman ami khan manu, ami khan jaga te ghas dangor napai. Ghas nai hi nai. Eneka etu para ami khan ke kiman ami khan ke bimar para ami khan dukh pai ase. Etu para ami khan long life thakibo napare. Etu laga situation te ase. Isaiah 44:24 te koa toh, "I am the Lord your God, made you and heaven and earth." Moi hi toh etu Isor apuni ke bana, aru heaven aru etu dunia ke bana ami ase koa ase toh. Malik tu moi ase koa toh. Apuni tu malik nohoi, moi hi toh malik ase, etu bana wala etu ase. Tai khusa hobole ami khan di ase. Ami khan para etu tai banai kena, "Ei, sabi de," koina rakha, ami khan laga kam, ami khan laga duty, ami khan thik kura nai. To kile tai biya napabo? Aru etu para ami khan dukh pai ase toh. Etu laga situation te ami khan ahi ase. Aru ami khan ke etu civic sense koi, etu bi nai. Etia etu environment karne etia maika khan pon etu khan hodai koi. Hoile bi maika toh thuri. Dukan te maika nathaka ekta bi nai. Example, ami khan sob jaga te phelai di. Aru etia etu shikar kha khan, tamun kha khan, khushi khushi manu khan laga wall te thuk phelai di. Etu bhal jaga te khushi khushi phekai di na. Etu para letera, kiman letera dikhi. Etu civic sense ami khan ke nai. Manu sapha thaka jaga te sapha rakhibo lage. Kut jaga te phelabo biya, etu phelabo lage. Loi kena collect kurina jui ke cholabole laga etu nukuri. Ami khan andas te phelai di. Etu laga dimag etia tak ami khan ke aha nai. Etu para ami khan laga dimag bi ami khan etia tak grow hua nai. Manu khan nishina. Ami khan laga dunia, ami khan laga India, sabse letera toh etu India ase koise. City, dangor dangor city toh bishi letera ase. Etu street, etu rasta te kha loa peka khan, tai khan bishi letera ase. Ami khan TV te dikhi, video te. Bishi letera ase, pani, nala la letera pani para kuribo. Kha loa banabo. Hoile bi dam sosta ase koina manu tate khai. Bimar tate pai jai. Eneka ami khan laga, ami khan para control kuribo napare, take care kuribo napare. Etu para ami khan letera, ami khan bimar, etu ase. Aru ami khan neat and clean thakibole bishi important ase. Last Monday, etu nurse khan ahi kena ami khan la colony te, tai khan para ekta training dia bi, neat and clean thakibole ami khan ke etu koise. Ek hapta te komti karne tin bar toh gao dholabo lage koa ase. Komti karne, hoile bi parile hodai din dholabo lage koi. Hoile bi kitiaba ami khan toh mohina bi nadholai, especially mota khan toh eneka thake. Hoile bi aro tai khan toh koa toh ami khan church te ja ase, moi church te ja time te laga etu kapra ase koina, letera kura nai koina, aro bi ghurai ahi na, aro etu fold kurina narakhibi koa ase. Etu ke ami khan bisna bi olai, ami khan laga khundai jai, germs tu ahi jai. Etu rakhibo, letera bi hua nai, moi church te jai kena aha laga ase, etu kapra tu bhal ase, koina narakhibi koise. Etu apni tu iman letera hua nai koile tu sun te sukai kena, bhal para sukai kena rakhibi koise. Nohole aro apni lagai thaka, apni gao dhola time te tu etu tu aro repeat nalagai dibo. Dholai dibo lage etu kapra tu. Aji laga laga kapra tu aji tu dholabo lage. Nutun ekta, nutun means tu letera purana hoile bi dholai kena rakha, dusra ekta lagabo lage. Etu para ami khan sapha thakibo. Aro toothbrush tak bi bishi karne 2 mohina he dhuri dibo ase. Hoile bi etia moi laga toothbrush tu 4 month hoise na 5 month hoise bishi hoise. Ami khan tu biya nohoa tak, etu tera nohoa tak dhuri do. Tai khan para koa tu 2 months hi dhuribo lage. Aro alag alag etu kom, alag alag kom rakhibo lage koa ase. Alag alag towel dhuri dibo ase. Ekta family tu hoile bi. Apni laga ekta bimar ase, moi laga ekta bimar ase. Etu bi laga lagi hoise. Etu ase. Especially ami khan etu bishi sapha kuribole. Aro ami khan homa laga bisna tu enika he rakhi kitiaba tu. etu nohoi. Etu bi ami khan pillow cover hobi, bedsheet hobi, dholai thakibo lage. Nohole sun te sukabo lage. Etu hodai ami khan kiman saf safai thakibo, iman ami khan laga life karne bhal ase. Ami khan bhal thakibo pare. Aro ami khan laga etu nail, etu toh chapa kati kena thakibo lagibo ase. Etu aro especially ami khan toilet jai kena aha toh aro sapon para gao, etu hat toh bhal dholai dibo ase. Ami khan toh taratari bhat khabo karne pani toh hat toh eni bijai kena aro khai toh letera hi bijai di toh na, eneka. Etu para ami khan ke bimar toh najani kena etu khan para hi toh ami khan pai jai koi. Etu para ami khan etu khan chutu mutu hoile bi jani bole bishi important ase. Environment te milai kena etu khan life ami khan kineka thakibo, etu bishi important ase. Ami khan laga environment ami khan para take care kuribo lage, saf safa rakhibo lage. Ki biya ase etu ami khan jama kurina cholai dibo lage. Uphale uphale sob kuta para loi jai kena ki ki letera tu eneka etu narakhibo lage. Kiman safa rakhibo iman ami khan bhal thakibo, ami khan healthy thakibo. Etu para ami khan etu environment laga naam te ami khan bi thakibole janibo lage. Etu life, ami khan la life ase, ami khan la environment toh etu ase. Etu para etu environment toh apuni aro ami para hi take care kuribo de koi kena khata para etu janai di ase. Thank you.